Co byłoby, gdyby Wojtek Gola i Michał Boxdel-Baron zamiast tworzyć federację freakfightową założyliby własny klub piłkarski? Pewnie tego nie wiecie, ja też tego nie wiem, ale w tej serii stworzymy razem wspólnie klub piłkarski Fame FC w karierze menadżera VAFC 24. Ale zanim zaczniemy tę przygodę, zapraszam na krótki wstęp. A co to ma być? Mr. Bean! Yeah, Mr. Bean! Mr. Bean! Oh, shit! Ojżu Speed zabrał mi przyjaciela Wojtka? Czy Wojtkowi tak bardzo podobają się umiejętności piłkarskie jakiegoś typa ze Stanów, że woli z nim spędzać czas zamiast ze mną? Dobra, idę spać. Siup! The next day. Wojtek, mam pomysł na nowy projekt, który zrobimy razem. Michał, gadaliśmy już o tym. Jak mam wejść z tobą w projekt, który i tak pewnie porzucisz? Klub piłkarski z gwiazdami futbolu połączony z influencerami. O kulka wodna. A myślisz, że Speed byłby chętny na coś takiego? Nie wiem, spytaj go. Sensacyjne wieści obiegają polski, europejski i ogólnie światowy internet. Znani celebryci z Polski założyli klub piłkarski w Anglii. Właściciele Fame FC potwierdzili nazwisko nowego szkoleniowca, którym jest zagraniczny streamer. iShow Speed, bo o nim mowa, poprowadzi nowy klub na piłkarskiej mapie Europy. Wiele osób uważa tę informację za ściemę, lecz są tacy, którzy wierzą w projekt i nowego trenera. Ale jaja. I co, że on ma być trenerem? Ha ha ha. Okrzyk bojowy drużyny? Hał, hał, hał? Pomysł spoko, ale że iShow Speed? Zobaczymy, czy ten zespół nie rozpadnie się podczas sezonu. Wszystko zależy, kogo wezmą za grajków. Klub ogłosił pierwszych 3 nowych piłkarzy, których polscy kibice mogą znać z oktagonu. Amadeusz Ferrari, Maksymilian Wiewiórka i Piotr Szeliga zadeklarowali swoją chęć sprawdzenia się na boiskach piłkarskich. Nazwiska te mają przyciągnąć na trybuny kibiców, których nowa drużyna zdecydowanie potrzebuje. Witam was wszystkich! Zanim wystartujemy z nową serią, zachęcam do zasubskrybowania kanału osoby, które jeszcze tego nie robią. Tak, aby być na bieżąco z wszystkimi materiałami z tej kariery menadżera. Z kariery, która nie będzie wcale taka zwykła i normalna jak inne. Ale zanim przejdziemy do przedstawienia zasad, poznania ułatwień bądź utrudnień, zobaczmy na nasze stroje, które prezentują się w ten sposób. W herbie oczywiście nie mogło zabraknąć F-ki od nazwy zespołu, a swoje mecze domowe będziemy rozgrywać na Fame Arena. Stadion ten pomieści ponad 19 000 kibiców i myślę, że ta pojemność wystarczy nam w zupełności aż do awansu do Premier League, o ile w ogóle taki będzie. Ocenę ogólną zespołu wybieramy tą najniższą, na pół gwiazdki. Wiek składu ustawiamy na zrównoważony. Budżet transferowy wybieramy w wysokości 1 miliarda euro, ale oczywiście nie będziemy mogli korzystać z niego o tym potem. Ustawiamy, że jesteśmy małym klubem i to są zawodnicy, z którymi zaczniemy zmagania od poziomu czwartoligowego w Anglii. Patrząc na overale, to zdecydowanie szału nie ma. Żeby piąć się ku górze od 4. ligi angielskiej, będą potrzebne transfery, a ich zasady zależą od poszczególnych lig. Aktualnie w lidze, w której się znajdujemy, mamy 10 milionów budżetu transferowego. Możemy sprowadzać piłkarzy tylko do 70 overalla. Z każdym kolejnym awansem budżet i overall się zwiększa. A jak zajdziemy do Premier League, będziemy mogli sprowadzać piłkarzy bez limitu overallowego. O tym, jakich zawodników możemy ściągać, zadecyduje koło fortuny. A to pierwsza plansza z narodowościami piłkarzy. Jeżeli przykładowo wypadnie Polska, możemy ściągnąć kogoś z Polski do 70 overalla. Ale musimy oczywiście zwracać tutaj uwagę na budżet, który będzie aktualizował się z drugą planszą, na której mamy ligi. I jeżeli ściągnęlibyśmy Polaka za przykładowo 7 milionów euro, to tutaj zostałoby nam tylko 3 miliony na transfery. Także musimy mądrze operować tym budżetem. Jeżeli ukończymy drugą planszę, możemy przejść do następnej. A tutaj budżet transferowy jest o połowę niższy od pierwszej planszy, czyli w pierwszym sezonie wychodzi nam 5 milionów i za tą sumę będziemy mogli sprowadzić nie jednego, a aż 2 piłkarzy bez limitu overallowego spośród klubów, które wylosuje nam koło fortuny i niby jest to spoko opcja, ale mimo wszystko będziemy musieli zmieścić się w budżecie. Na początku każdego sezonu poza pierwszym pojawi się zakładka wybryki piłkarzy i tutaj koło fortuny wylosuje przewinienie oraz zawodnika, który
który to dokonał. I jeżeli wypadnie ktoś spoza trójki, Ferrari, Wiewiór i Szeliga, będziemy musieli go usunąć z klubu. Przechodzimy do wybrania koncepcji taktycznej naszego zespołu, ale co iShow Speed wie na temat taktyki? Dyskusja na poziomie taktycznym, nie rozmawiajmy. Na poziomie podobało się, co Słonko widziało, wiesz, to możemy rozmawiać. No właśnie, wybieramy więc standardową i zatrudniamy po jednym najlepszym trenerze na daną pozycję, tak aby wyciągnąć więcej z naszych piłkarzy. Tak wygląda nasz skład początkowy, a oceny zawodników są tragiczne. Mamy kilku zawodników powyżej 60 overalla, co jest normą w czwartej lidze, ale mamy też trójkę naszych bohaterów, których nie będziemy mogli się pozbyć. Ferrari, Szeliga i Wiewiór ocenieni na 72 overalla. Cała trójka ma zaniżony wiek względem rzeczywistości, tak aby mogli sukcesywnie się rozwijać. I wybierzmy formację zespołu specjalnie dostosowaną pod nich. Wydaje mi się, że 4-4-1-1 będzie spoko opcją. Dodajemy więc Wiewióra na pozycję środkowego pomocnika. Szeligę umieszczamy na środku obrony, a Amadeusza na prawego pomocnika. Ustawmy rolę kapitana, którym będzie Szeliga. I wybierzmy zawodników do stałych fragmentów gry. Zmieniamy numery na plecach, Szeliga z 4, Wiewiór będzie grał z 8, a Ferrariemu dajemy dychę. Mimo że mamy zawodników, na których oceny możemy narzekać, to przedłużmy im kontrakty, bo jednak nasze możliwości transferowe będą ograniczone, więc potrzebujemy jak najwięcej piłkarzy. I mamy sytuację, gdzie piłkarz chce mieć klauzulę odstępnego, a ja bym wolał mimo wszystko tej opcji unikać. Dlatego negocjujemy z nim kontrakt osobiście i zajmujemy się resztą piłkarzy. Widzę, że nasza szkółka juniorów obecnie nie powala, dlatego zatrudnijmy skauta i wyślijmy go w poszukiwaniu młodych talentów na 9 miesięcy do Polski. Zanim przejdziemy do pierwszego transferu, przyjrzyjmy się naszemu składu, kogo tutaj będziemy najbardziej potrzebowali. I na pewno do wzmocnienia jest pozycja bramkarza, boki obrony też nie wyglądają jakoś za dobrze, no i ten lewy pomocnik. Na pewno będziemy mieli co robić. Przejdźmy do pierwszego losowania kołem fortuny, na którym mamy narodowości z pierwszej planszy. I dowiedzmy się, z którego kraju będziemy mogli sprowadzić zawodnika. I wylosowała się Argentyna, także nieźle. W tym wyzwaniu bez problemu powinniśmy się wyrobić w budżecie transferowym. Wybrałem kilku zawodników do 70 overalla, którym zlecamy teraz obserwację. I moją strategią będzie sprowadzenie jakiegoś młodego zawodnika z wysokim potencjałem, tak aby z sezonu na sezon mógł się rozwijać w naszym zespole. I żeby za szybko nie było sytuacji, że musimy go wymieniać, bo po prostu jest za słaby. Poza naszymi zadaniami raz na sezon możemy sprowadzić zawodnika bez klubu. Także spośród wolnych piłkarzy wybierzmy sobie tych, którzy raczej powinni mieć overall do 70 i dodajmy ich do naszej listy życzeń. Dostajemy zaproszenie na turniej przedsezonowy i może to być spoko opcja, aby nasi zawodnicy mogli rozegrać 3 mecze przed startem ligi. Dlatego akceptujemy jedno z 3 zaproszeń i z tymi drużynami rozegramy mecze towarzyskie. Szeliga w imieniu całej drużyny wita się z iShow Speedem i raczej na naszego kapitana nie wypada szczekać, także miło się z nim poznajemy. Zobaczmy, jak poradzimy sobie w pierwszym meczu kontrolnym. Symulujemy spotkanie i przegrywamy 2-1. Jedyną bramkę dla naszego zespołu strzelił Amadi. Kolejny pojedynek i kolejna porażka, tym razem 1-0. I dostajemy informacje na temat overalli naszych potencjalnych wzmocnień. I teraz mam mały dylemat, kogo tutaj wybrać. Tobias Palacio wygląda naprawdę świetnie, 16-letni argentyński środkowy obrońca. Co prawda nie chce odchodzić z klubu, ale możemy go wyrwać za klauzulę odstępnego. Augustin Ruberto również może pochwalić się wysokim potencjałem, ale pytanie, czy nie warto wzmocnić pozycje, które w pierwszej kolejności nadają się do poprawy. Lecz po głębszej analizie stwierdziłem, że dobrze będzie mieć już na samym starcie dobrego, perspektywicznego napastnika, więc wpłacamy klauzulę 5 300 000 euro za Ruberto, negocjujemy kontrakt z samym piłkarzem i pierwszy transfer w historii klubu stał się faktem. Od razu dodajemy go do pierwszej 11 i przechodzimy już do drugiej planszy. Zostało nam do wydania 4 700 000 euro, ale przekonajmy się, z jakiej ligi będziemy mogli ściągnąć kolejnego piłkarza. Kręcimy kołem i wylosowała się Liga Włoska, także to w Serie A poszukamy jakichś perełek. Zlecamy obserwacje zawodnikom, którzy nas interesują. I przechodzimy do ostatniego meczu turnieju przedsezonowego. Jak na razie zajmujemy ostatnie miejsce, także pasuje to zmienić. A okres przygotowawczy kończymy remisem 1-1 i z 1 punktem zajmujemy 6. miejsce. Wiewiórka przeżywa, że ostatnie mecze nie poszły mu najlepiej, także chłopie, daj na luz.
I przejdźmy do symulacji pierwszego meczu w lidze, w którym mierzymy się z Gillingham. No i na samym początku dostajemy ogromne baty, przegrywamy 4-0. Dostajemy raporty na temat naszych piłkarzy z Ligi Włoskiej i z tego co widzę, nie wszyscy są skłonni opuścić swój klub, także pozostają nam zawodnicy z klauzulą odstępnego. A Diego Gonzalez, który idealnie pasowałby do naszego składu, ma klauzulę odstępnego przekraczającą nasz budżet transferowy, także jego nie będziemy mogli sprowadzić. Więc postawimy na Tommaso Ferrariego, lewy obrońca, który również nie chce zmieniać barw, ale nieco go oszukamy. Zaproponujemy mu wypożyczenie z opcją wykupu, a jeżeli się zgodzi, od razu go wykupimy. Symulujemy drugie ligowe spotkanie, gdzie mierzymy się z Barrow i wygrywamy 2-1. Amadeusz zmarnował 11, a gole strzelali Wiewiórka i Ross. Tommaso Ferrari zdecydował się przyjść do nas na wypożyczenie, więc od razu potwierdzamy jego wykup za 2,5 miliona. W sprawach kontraktowych dogadujemy się z nim bezproblemowo. Także witamy lewego obrońcę w naszym składzie. Możemy przejść do następnej planszy, na której mamy kluby, z których będziemy mogli ściągnąć maksymalnie 2 zawodników bez limitu overallowego. Z tym, że budżet transferowy wynosi 5 milionów, także raczej tutaj ściągniemy tylko jednego piłkarza. Kręcimy kołem i wylosowało się nam Chelsea i Arsenal. Wybrałem kilka ciekawych nazwisk spośród obydwu tych klubów i dodałem ich do obserwacji oraz do listy życzeń. A przed nami kolejne spotkanie ligowe i kondycja naszych piłkarzy nie wygląda za dobrze. Mecz ten przegrywamy 2-0 i zmieniamy nieco plan treningowy zawodnikom, tak aby bardziej mogli się skupić na kondycji. Mecz z Sutton United remisujemy 1-1, a Szeliga przychodzi na dywanik i melduje, że w szatni panuje niezadowolenie. Następny mecz przegrywamy 0-1, a wyjazdowe spotkanie z Newport County wygrywamy 2-0. Otrzymaliśmy raporty na temat piłkarzy Arsenalu i Chelsea i żeby wyrobić się w budżecie transferowym, dobrą opcją do sprowadzenia wydaje się Cedric. Wpłacamy klauzulę odstępnego Arsenalowi, ale martwi mnie pensja prawego obrońcy, aktualnie zarabia 60 000 euro tygodniowo. My takich pieniędzy mu nie możemy dać, tak aby nie narażać się na zwolnienie od zarządu, także oferujemy mu 10, a Portugalczyk odrzuca naszą ofertę. I znowu musimy kombinować, zaproponujemy wypożyczenie Washingtona z opcją wykupu. Chelsea się zgadza, ale sam zawodnik odrzuca wypożyczenie do naszego zespołu. Podobnie postępujemy z Casadeim. Chelsea zgadza się na wypożyczenie, więc pozostaje tylko czekać, co na to sam piłkarz. Symulujemy mecz domowy z Crew Aleksandrą i remisujemy 1-1, ale jak widzimy Boyle złapał kontuzję. I jak widzimy kontuzja ta uniemożliwia mu grę przez 4 tygodnie, także robimy zmiany w składzie i do pierwszej 11 wskakuje Plat. Casadei zgodził się na wypożyczenie do nas. Od razu potwierdzamy jego wykup za 5 milionów. W kwestiach zarobkowych dochodzimy z Włochem do porozumienia i mamy nowego środkowego pomocnika w składzie. Jeżeli chodzi o transfery, to pozostaje nam jeszcze tylko opcja ściągnięcia wolnego zawodnika, a pozycje, które wymagają wzmocnienia to oczywiście bramkarz, prawa obrona i lewa pomoc. I mówi się, że drużynę trzeba budować od obrony, także negocjujemy kontrakt z islandzkim bramkarzem Olafsonem, z którym dochodzimy do porozumienia i nawet zarząd przyznaje nam, że to doskonała okazja. I tak wygląda nasz skład, w którym już nic nie zostanie zmienione. Mimo kilku słabych punktów i tak wydaje mi się, że spokojnie ten zespół może powalczyć o awans. Ale czy tak będzie? Przekonamy się na koniec sezonu. Żeby nie trzymać w klubie zawodników kompletnie nam niepotrzebnych, dodajemy ich na listy transferowe oraz wypożyczeń. Przed nami mecz pucharowy w Bristol Street Motors Trophy, który przegrywamy 0-2. A w klubie żegnamy się z kilkoma zawodnikami, którzy albo odchodzą definitywnie, albo na wypożyczenia. I tym oto sposobem kończymy ostatnią godzinę okienka transferowego. Podpisujemy kontrakt juniorski z młodym zawodnikiem Patrykiem Baranem. Zaraz, czy to nie Mortalcio? Przenieśmy się poprzez symulację do 1 października i po 12 kolejkach zajmujemy 15 miejsce w lidze. Zdobyliśmy zaledwie 13 punktów, także nie wygląda to za dobrze. Ale jak widzimy, do miejsca premiowanego barażami tracimy tylko 4 punkty. Także na spokojnie, tutaj jeszcze wszystko może się zdarzyć. Amadeuszowi zlecimy zmianę pozycji na prawego skrzydłowego, być może to mu pomoże rozwinąć swój overall. A my przesymulujmy sobie cały październik i jak widać odnotowaliśmy 3 zwycięstwa, w tym jedno w pucharze i 2 remisy. W tabeli awansowaliśmy o jedno miejsce do góry, zajmujemy 14 pozycję.
I lecimy z symulacją meczów listopadowych. I tutaj poszło nam zdecydowanie gorzej. Raz wygraliśmy w pucharze i raz w lidze, a reszta to już same porażki. Po takich wynikach spadamy na 16 miejsce w tabeli. Symulujemy jeszcze 3 spotkania, tak aby być na półmetku sezonu. I w tych 3 meczach zdobywamy zaledwie 2 punkty, a Shelly dzieli się z nami swoim podirytowaniem. Po 23 kolejkach zajmujemy 17 miejsce w tabeli z dorobkiem 26 punktów i obecnie bliżej nam do dołu tabeli niż do miejsc barażowych. Także może być tak, że w tym sezonie nie uda nam się wywalczyć awansu. Ferrariemu zmieniamy pozycję na prawego skrzydłowego i awansuje o 1 punkt overalla. Obecnie jest oceniony na 74 i zmieniamy mu pozycję w składzie. Symulujemy kolejne spotkania i wygrywamy 2-0, przegrywamy 0-1 i remisujemy 1-1. Zatrudniamy kolejnych trenerów, być może to pomoże nam osiągać lepsze wyniki. Przechodzimy w kalendarz i symulujemy cały styczeń. Po 30 kolejkach w lidze klasyfikujemy się na 16 miejscu. Shepardowi zmieniamy pozycję na lewego skrzydłowego i symulujemy mecze rozgrywane w lutym. 3 zwycięstwa, 1 remis, 1 porażka to nasz bilans za ten miesiąc. Dzięki tym wynikom do strefy barażowej tracimy już tylko 4 punkty. Podpisujemy kontrakt z młodym zawodnikiem i jego overall jest całkiem przyzwoity, także przenosimy go do drużyny seniorskiej. Jako że Boyle na coś się ewidentnie gniewa, umieszczamy Wilka na jego pozycję i symulujemy cały marzec. A w tym miesiącu nie odnotowaliśmy ani jednego zwycięstwa, raz przegraliśmy, a 4 razy mecz zakończył się remisem. Po tych wynikach kwestie awansu stanęły pod dużym znakiem zapytania. Zajmujemy 15 miejsce z dorobkiem 49 punktów, a ostatnia drużyna ze strefy barażowej ma punktów 60, więc może być ciężko zakwalifikować się do baraży. Przesymulujmy sobie cały kwiecień i zobaczmy, na czym stoimy. I przed ostatnią kolejką jesteśmy na 12 pozycji i jak widzimy, o awansie nie mamy już co marzyć. Przechodzimy do symulacji ostatniego meczu w lidze z Salford City i wygrywamy 3-1, także miłe zakończenie sezonu. Ale to nie zmienia faktu, że w lidze jesteśmy w połowie stawki. Przez cały sezon zdobyliśmy 61 punktów, także kolejny sezon spędzimy w tej samej lidze. A tak wygląda górna część tabeli. Na pocieszenie dowiadujemy się, że nasz napastnik został najlepszym strzelcem w lidze. Ferrari na 11 miejscu względem najlepszych asystentów. A Olafson zaliczył 7 czystych kąt. W FA Cup odpadliśmy w drugiej rundzie. W Carabao przegraliśmy już w pierwszym meczu. W Bristol Street Motors Trophy wyszliśmy z grupy z drugiego miejsca. Wygraliśmy mecz w drugiej rundzie, ale odpadliśmy w trzeciej, przegrywając 3-0 z Bardsley. Takim składem kończymy pierwszy sezon. Najwyższą ocenę w składzie mają Szeliga i Ferrari, obaj ocenieni na 75 overalla. Wiewiórka z notą 74. I pora zakończyć pierwszy sezon tej kariery menadżera. Jeżeli seria Ci się podoba, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał, tak aby nie przegapić kolejnych odcinków. Możesz zostać wspierającym kanału, za co byłbym bardzo wdzięczny. I wbijaj na kolejne materiały, które wyświetlą Ci się za 3, 2, 1.